Fjármál hins opinbera svo sannarlega mikið umræðan þessa dagana enda styttist í kosningar og við erum búin að fá einna nokkra til okkar til að ræða þessi mál. En það er Kristrún Frostadóttir, hagfræðingur Viðskiptaráðs, Þórður Snær Júlíusson, ritstjóri Kjarnans, Heiða Guðjónsson, fjárfestir og stjórnarformaður Vodafone, Birna Ósk Einarsdóttir, framkvæmdastjóri hjá Landsvirkjun. Og við byrjum bara þér, Kristrún, ef við ferum svona aðeins yfir skuldir ríkisins, þetta er mikið þetta hitamál. Getur kannski sagt okkur aðeins bara hvernig finnst þér staðan vera? Eigum við að vera að halda áfram sömu braut að greiða niður skuldir og finnst þér áherslan vera þar í þessari kosningaumræðu sem í gangi núna? Já, sko, ríkissjóður stendur náttúrulega ágætlega í dag. Þeir hafa verið að greiða niður skuldir mjög hratt og hefur helmingast í rauninni skuldahlutfallinu hjá ríkissjóðs á nokkrum árum. Og stöndum hvað í kringum 40% af landsframleiðslu, þetta er einhverju 1000 milljarðar. Í alþjóðlegum samanburði er þetta bara ágætt. Það er náttúrulega verið lögð mikil áhersla á að ná þessu niður sérstaklega því að vextirnir eru háir. Við erum með 80% af þessum skuldum sem eru í innlendu, þannig að við erum að greiða innlenda vexti á það fjármagn. En ég held að við séum komin á mjög góðan stað með skuldir og ég held að það kannski endurspeglar svolítið í umræðinni í dag. Við sjáum það bara í kosningabaráttunni að auðvitað viljum við halda áfram á sömu braut en við erum komin á allt annað jafnvægi en við vorum í. Það eru til dæmis mjög fá lönd, bara OECD-lönd sem skulda mikið minna en við sem hlutfall landsframleiðslu og ríkissjóð og ég held að við séum að koma að þeim tímapunkti þar sem við þurfum að ræða þessum hversu mikið við förum í að greiða niður skuldir núna á móti í hverju við fjárfestum. Þannig að ég held að umræðan í dag ætti frekar að snúast umsvif ríkisins, frekar en endilega skuldaneðurgreiðslu per se, því að það sem fyrir skuldaneðurgreiðslu er náttúrulega bara það sem verður afgangs og það er afgangurinn sem er svolítið verið að þrætum. En ertu að segja kannski, ef við tölum rými til að skulda, erum við þá kannski komin á þann stað að við eigum að hugsa það frekar, að við viljum skulda og ekki að hugsa þessi niðurgreiðslu jafn mikið? Sko ég held að við séum allavega komin á stað sem við þurfum að fara að hugsa svona skiptin á milli arðbærni komandi fjárfestinga og kostnaðinn af vaxtagreiðslunum vegna þess að það er mjög dýrt að ráðast í áframhaldandi skuldaneðurgreiðslur ef það er að kostna vannýttra fjárfestingatækifæra. Og ég held að við þurfum svolítið að skoða það núna fram í tímana að það er mikið talað þennan vaxtakostnað en það er ekki talað öll þessi vannýttu tækifæri sem koma þar á móti. Þórður, hvað segir þú með þetta og líka við tengjum þetta aðeins umræðina í kringum kosningar? Ég held að sé alveg rétt. Við erum búin að borga skuldir niður mjög hratt á mjög skömmum tíma og erum búin að ná mjög viðunandi stöðu varðandi ríkisskuldir. Kannski á kostnað þess að við höfum látið aðra hluti drabbast niður. Við erum með gríðarlega uppsafna þörf í fjárfestingu í innviðum og þetta er svona, ef maður setur þetta í líkingu við fyrirtæki, ef þú einbeitið að taka alla hagnaðina fyrirtækjunni til þess að borga niður skuldir, ef þú fjárfestir ekki í fyrirtækjunni til áframhaldi vaxtar, þá mun það hafa áhrif á getu fyrirtækis til þess að starfa og vera arðsamt til framtíðar. Og við þurfum að fara að einbeita okkur kannski frekar að því núna, þegar við erum búin að ná svona góðri stöðu varðandi ríkisfjármálin, að fjárfesta í þessum innviðum, að fjárfesta í tækifærum Íslands til þess að vaxa. Við þurfum að fjárfesta í menntun, við þurfum að fjárfesta í vegakerfum, orkuflutningi, fjarskiptum og svo framvegis. Og við erum rauninni þá að ræða bara í þessum kosningum bara forgangsröðuna á þessum tækifærum? Já, mér finnst þetta mjög lítið rætt því miður og allt of lítið með að við það að það við komið hver skýrslan á fætur annari og síðast skýrsla Samtaka iðnaðarins sem sýndi held ég 370 milljarða pluss þörf fyrir innviða uppbygging og var þá ekki allt talið til. Þetta er búið að koma mjög reglulega upp svona stórar tölur sem sýna það hvað við þurfum að fjárfesta í innviðum til þess að geta staðið undir og sótt áfram. Og það er á löngu tímabært að þetta verði sett svona, ef maður leyfir sér að sletta, front and center í pólitík að við þurfum að fara að ráðast í þessi verkefni. Heiðar, hvað segir þú? Við munum fara aðeins betur í innviða uppbygginguna en við tölum skuldir ríkisins og svona stöðuna. Já, þær eru sko vantaldar vegna þess að það er ennþá gat í lífeyrissjóði starfsmanna ríkisins upp á yfir 600 milljarða. Þannig að heildarskuldirnar nálgast meira sko 2000 milljarða heldur en 1000. Og það er umtalsverðar skuldir og mér finnst ríkið gera best í því að loka þessu gati sem fyrst og til þess eru margar leiðir. Auðvitað er þetta að reka ríkið með meiri fjárlega afgangi og þetta snýr líka að ungu fólki og svona kynslóða sátt vegna þess að einhver geti sagt að nú er verið að laga lífeyrissjóðina og það eru bara eldri borgarar sem fá út úr því, kannski verða í tómir þegar kemur okkur sem erum að greiða inn í þá núna, hver veit. En það kemur líka því að ef að fólk er að slá lán í dag, að þá eru það skattar á morgun.
Lán í dag, skuld í dag skattar á morgun. Þannig að segjum sem svo að einhver núna vildi gera gangskur í einhverjum málum sem nýtist best einhverju einni kynslóð, þá þeir sem munu síðan greiða fyrir það, eru þeir sem borga ríkisskuldirnar í framtíðinni, sem eru þá komandi kynslóðir. Og gagnvart ungu fólki og gagnvart þeim sem eru svona vilja búa hér og vilja að fólk almennt búi hér og hafa það gott, að þá eru að taka tillit til þessa. En þú kemur inn á einmitt skattana, Ásdís Kristján skrifaði það nú hjá Samtökum atvinnulífsins daginn að skattheimta hér á landi miðað við landsframleiðslu væri bara með hærra móti. Hvað segir það varðandi líka bara einmitt í tengslu umræðina? Hvaða sátt getum við að stefna að varðandi skattheimtu? Já, og við sjáum það líka að jöfnuður á Íslandi hefur aldrei verið meiri. Fátækt hefur aldrei verið minni. Og fátækt eins og hún mæld í raunverulega hlutfallsleg. Þannig að ef þú mælir alltaf út frá því þá losnar aldrei við fátækt. Það er alltaf einhver sem hefur bara 60% af meðaltekjum. Og í því ljósi að þá þurfum við nú bara að horfast í augu við það að lífið á Íslandi er mjög gott. Og við þurfum að þá að velta því fyrir okkur, auðvitað er alltaf einhver sem þarf að hjálpa og við þurfum að hjálpa þeim. En til framtíðar eins og þau bæði kom inn á, þá þurfum við að átta okkur á því að það eru ákvarðanir sem við þurfum að taka í dag sem hafa áhrif á það hvernig við lifum í framtíðinni. Það er ekki bara innviðir, það er líka bara skuldsetning hins opinbera og annað sem gerir það þá að verkum að lífið í framtíðinni getur orðið betra eða verra eftir því hvað ákvörðun er tekin í dag. Við erum á þeim stað í dag, við þurfum að leyfa okkur að hugsa svona 10, 20, 30 ár fram í tíma. Í hvers konar samfélagi viljum við búa þá og hvernig líklegt að samfélagi verði. Ég til að mynda, mér finnst einsýnt að verði yfir 500.000 manna hérna eftir kannski 15-20 ár. Birna, ef við förum aðeins bara í svona almenning og kjósendur, við veitum skuldir ríkisins, heldurðu að fólk sé almennt meðvita það hver staða ríkissjóðs er og svona hvað við viljum fá út úr frá hinu opinbera? Kannski, ég held að sé alveg ljóst að það hefur heyrst mjög hátt í forráðamönnum fráfarandi ríkisstjórnar að það skipti þá mjög miklu máli að lækka skuldir ríkisins og það er augljóslega einn af svona lykilþáttunum í þeirra stefnu. Spurningin er hversu mikið samhengið er fyrir svona hinn almenna kjósanda á milli þess að lækka skuldir annars vegar og að fjárfesta hins vegar. Þannig að það er kannski eitthvað sem væri áhugavert að sjá meira í samhengi fyrir ákvarðanatökuna því að við vitum að það er einhver munur á því hvernig stjórnmálaflokkarnir hafa hugsað sér að gera þetta, komast til valda eftir næstu kosningar. En ef ég vísa þessi í það sem þau voru að tala þá finnst mér kannski áhugavert að velta þessu fyrir sér eins og fyrirtækjarekstur. Nú eru meira og minna öll fyrirtæki búin að vera gangi gegnum breytingar. Það eru að koma nýjir aðilar inn á alla markaði og breyta mörkuðum eins og Heiðar þekki vel í fjarskiptunum. Það verða öll fyrirtæki vera að hugsa tvennt alltaf. Annars vegar að gera núverandi rekstur eins vel og mögulegt er með því hvernig sem þarf að hagræða, reka betur, breyta þeim mannafla sem þau hafa og svo framvegis til að halda áfram að gera það sem þau eiga að gera frábærlega. Á sama tíma verða öll fyrirtæki að vera að hugsa framtíðina, fjárfesta í framtíðinni, undirbúa sig fyrir framtíðina og bæta einhverju við. Ég sé ekki hvernig íslenska ríkið á að vera öðruvísi hvað þetta varðar. Og þess vegna verður hvort tveggja að vera til staðar alltaf. Þórður, við erum einmitt jöfnuður og jöfnuður í Íslandi að tala að hans hefur aldrei verið meiri en samt erum við að sjá vinstri flokka sækja ofsalega mikið í núna fyrir kosningar þar sem þeir eru ekki alveg sammála að jöfnuðurinn sé svona mikill. Hvað segir það? Já, tekjujöfnuður er eins og hann mældur hérna er náttúrulega það vantar fjármagnstekju inn í hann og ef þú horfir á eignir þá blasir aðeins öðruvísi mynd við, til dæmis eigið fé. Hvernig það skiptist á milli hópa og bara tölur Hagstofunnar sýna það að mest af því eigið fé sem verður til hérna á hverju ári er að lenda hjá fámennum hópum í efsta laginu og það er þessi sýn sem virðist vera að strjúka mörgum vitlaust og ég held að það geti verið ástæðan fyrir því að margir sem, og það er rétt sem Heiða segir, ég meina við höfum líklega aldrei haft það jafn gott en það finnst mörgum eins og að við eigum að geta haft það betra og það séu sumir sem séu að hafa það betri en aðrir með því að nýta til að mynda þau gæði sem margir telja við eigum hérna saman. Alls konar náttúruauðlindir sem við nýtum, við getum talað sjávarútveg, við getum talað ferðaþjónustu og svo framvegis þar sem við verðum að nýta gæði landsins til þess að hagnast og ég held að þetta sé svona kannski hluti af þessari, við getum kallað vinstri sveiflu sem við erum að sjá í stjórnmálum. Fólk vill sjá að meiri peningar séu settir í samneysluna, að fólk geti fengið betri þjónustu fyrst við erum svona rík
og það er ekki þar með sagt að þjónustan okkar sé eitthvað léleg, en þau bara telja kannski að hún geti verið betri. En verður þá eignaskattur ekki hittamálið fyrir kosningar núna? Ég held að það sé augljóst ef að framfer sem horfir að vinstri græn verði bakbeinið í ríkisstjórn. Ég held að verði mjög erfitt að sjá nokkra ríkisstjórn eins og staðan er akkurat núna án þeirra með hvernig mælingar eru að sýna það og með við kannski möguleikana sem flokkarnir á hægri vængnum hafa til þess að mynda ríkisstjórnir, sérstaklega svona í ljósi þess að það er svona skapandi eyðilegginga í þessi stað á hægri væng stjórnmálanum í Íslandi núna með innkomu Miðflokksins og Flokks fólksins sem virðist vera að fiska í sömu tjörnum og þessi svona íhaldsamari flokkar sem hafa byggt upp kerfin hérna á Íslandi, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur. Spár sýna að þeir sé að missa 10-12 þingmenn og þessi flokkar sé að taka 10-12 þingmenn. Þannig að staðan virðist vera þannig og ég meina það er augljóst áherslumál hjá þeim að leggja á eignaskatta og þau hafa talað fyrir auðlegðarskatt, að endurvekja auðlegðarskatt. Þannig að það er bara, fyrirgeðu, það verður ekki jafn auðvelt eins og í tíð síðustu ríkisstjórnar. Nei, það verður mjög erfið sala. Núna er flæði fjármagns leyft á milli landa. Þannig að segjumst við svo að verði farið að auka skattheimtu mjög mikið, sérstaklega á einhverja ákveðna starfsemi sem fyrirtækjaskattar verður hækkaðir, auðlegðarskattur kemur til, þá myndi krónan bara strax gefa eftir. Og það myndi þá bitna á öllum strax. Tekjurnar af þessu síðan eins og hefur sýnt sig ekkert sérstaklega miklar. Þannig að maður velti fyrir sér hvort það væri þá ekki bara betur heima setið heldur en að staða farið. Það má líka taka inn í að við náttúrulega höfum upplifað gríðarlegar hækkanir á húsnæði hérna á undanförnum árum og flestir Íslendingar sem eru ekki fjármagnseigendur eiga fyrst síðan sína eign í húsnæði og þá þarf það að búa til einhverja línu og að draga línun einhvers staðar hversu mikið máttu eiga til þess að sleppa auðlegðarskatt og það verður alltaf mjög umdeilt hvar sú lína verður dregin. Ég meina, við þekkjum öll þessu umræðu sem var síðast þessi skattur var lagður á að fullt af eldra fólki sem bjó í skuldlausu húsnæði sem var að nurla saman fyrir skattinum vegna þess að það var ekki með tekjur til þess að standa undir honum kannski. Það er líka ef maður skoðar bara tekjuhæstu tíunduna í dag og síðan eignirnar sem þeir eiga, þá er það ekki nema eitt einbýlishús í Reykjavík það bil. Það eru það bil 100 milljónir. Þannig að það er ekki eins og þetta sé einhver heill massi af einhverju stóreignafólki sem getur þá staðið undir einhverju meiri háttar skattheimtu. En það hefur hins vegar sýnt sig líka og það hefur reyndar ekki verið birt þannig á Hagstofunni en það hefur verið birt þannig í fyrirspurnum hjá Alþingi. Það hefur brotið niður á 0,1% efstalagið og 1% efstalagið og þar er rosalega stór hluti af þessari tíund. Það er að segja það er lítill hópur hérna algjörlega í efstalaginu sem á alveg ofboðslega mikið af þessu eigifé sem við eigum og þetta eigifé er líka vanmetið vegna þess að öll verðbréf í þessum tölum sem Hagstofan birtir eru metin á nafnvirði. Hvað segir þú Kristján, varðandi áhrif af skattlagningunni og eignaskatti? Ég minnst þetta mjög áhugaverður punktur sem Þórður kemur með. Við erum í allt öðru umhverfi núna einmitt þegar kemur að fjármagnsflæði og við hefum svo sem séð það erlendi sem Frakkar lentu í miklu vandamáli með þetta sínum tíma þegar þeir settu eignaskatt. Það hefur reynda verið rætt allan það sem ég heyrði frá stjórnmálamönnunum að þeir einmitt myndi setja það eitthvað mörk og þú getur átt eitt allavega það var tekið tillit til húsnæðis og þess háttar í þessu. En ég er alveg sammála því að þetta eru ekki breiðustu skattstofnarnir okkar og þá nú tekið heilmikil umræða en náttúrulega svolítið áhugavert við erum að koma út þar sem að kalla var hægri stjórn þar sem átti að hækka vaskinn á ferðaþjónustuna og svo heyrst einhver minni vilji vinstra megin til þess að fara í þær aðgerðir og það er í raun ekki ég sé endilega að tala fyrir því en það er miklu breiðari skattstofn en nokkuð tíman slíku skattstofn og ég held að í þeirri umræðu þá hafi líka einhvern veginn þetta náð að snúast of mikið bara ferðaþjónustuna í staðinn fyrir að það var svolítið mikið verið agitera fyrir því áður að einfalda virðisaukaskattskerfið bara yfir höfuð. Og ég held að ef nálgunin á þessu hefði verið svolítið öðruvísi og þetta hefði kannski verið gert yfir aðeins lengri tíma, það hefði svo verið tekið aðeins öðruvísi. Þetta var svolítið mikið satt á eina stétt eða á eina atvinnugrein og að mínum að þetta er svolítið klúður að þýlildinu til, sko. Þannig að það er náttúrulega, við verðum að hafa í huga hvaðan og hversu mikla tekur geta komið af þessum skattstofnum og mér alveg liggja fyrir að þeir sem að boða hér mikla útgjaldahækkanir sem ætla að fjármagna með slíkum leiðum komi hreint fram með það. En örstutt ef við ræðum aðeins bara áhrif, bæði skattlagningin og líka bara þessu umræðu fyrir kosningar, hvernig áhrif þetta hefur bara á fyrirtæki og núna þessi óvissa sem og líka bara óvissa hvað áhrif þetta hefur bara á vaxtakjör og annað. Birna, við byrjum að þess að þér, bara hvernig áhrif hefur þessi tími núna, þessi óvissu tími á fyrirtæki? Þetta er náttúrulega bara, þetta hlýtur að ýta svolítið á hóltakkan
og það var komin mjög mikil hreyfing á alls konar hluti inn í fyrirtækjunum og maður sá það til dæmis að flæði fólks á milli fyrirtækja var orðið miklu meira. Það var svona, fyrirtækjan voru farin að taka meiri ákvarðanir, þau voru farin að ráðast í ný verkefni og svo framvegis. Við finnum það aðeins róast aftur niður, þannig að hraðinn sem var að nást upp, hann hefur aðeins dottið niður, þannig að ég held að það eru svona stóru merkin sem maður sér strax. En líka maður skoðar bara stóra framkvæmdir sem hafa legið fyrir eins og Landspítali, nýr Landspítali, stækkun flugvallar. Hvert skipti sem stjórn fær bara að sitja í 10-12 mánuði, þá ekki tekin ákvörðun í þessum efnum. Þetta hins vegar ákvarðanir sem hafa áhrif, eins og ég var að nefna áðan, 20, 30, 40 ár fram í tíman. Og undirbúningstíminn langur, framkvæmdatíminn langur og afleiðingatíminn mjög langur. Þannig að við erum alltaf að fresta þessum stóru ákvörðunum vegna þess að það aldrei starfhæfi ríkisstjórn sem situr það lengi að hún geti beitt sér í þessu. Þá gerist það einfaldlega að samfélagið, ég meina þessi innviðir sem við byggjum á, að þeir verða bara aftan úr fornöld. Og þannig að tala það bara í breytingastjórninu annað að taki bara 1 til 2 ár að koma þér inn í verkefnið og þannig að getur fara að breyta einhverju í raun og veru. Þóru, hvað segir þú þessi óvissu tíma núna og bara atvinnulífið? Já, þessi óvissa náttúrulega hefur einhvern veginn, hún afleiðing af svona traustkrísu sem við erum í. Það er að segja traustkrísa í stjórnmálum, bara alveg frá hruni þá hrynur traust gagnvart helstu svona stofnunum samfélagsins, gagnvart Alþingi, gagnvart dómskerfinu, gagnvart stjórnvöldum, gagnvart fjölmiðlum og við höfum ekki náð okkur upp úr þessu. Og ein ástæðan svo að við höfum verið með fólk sem valist til forystu sem hefur oft á tíðum ekki getað að fara út úr húsi án þess að lenda í einhvers konar hagsmunaárekstri eða skandal því miður. Og það hefur ekki verið málefni sem hafa verið að sprengja síðustu ríkisstjórnir. Það ekki þannig. Það hafa verið svona einhverjir máltengd persónunum sem sitja í þessu stólum. Og við þurfum að leysa þessa traustkrísu. Það er að segja stjórnmálamenn og okkur hefur gengið svona vel á undanförnum árum að mörguleyti þrátt fyrir stjórnmálamenn, ekki vegna þeirra. Og ég held að svona, það sé líka einhvern veginn það sem fólk að horfa á í dag. Það að horfa fram hjá málefnum og horfa á fólki, bara þetta hvað fólk sé ekki treyst og það sé ekki fara að lenda í einhverju svona skandal. Og það getur útskýrt líka hverjir að mælast með svona mikið fylgi. Það ekkert endilega málefnin þarna heldur með fólki? Nei, en út frá því að reka fyrirtæki, ég ekki bara blaðamaður, ég rek líka lítið fyrirtæki og það að reka lítið fyrirtæki á Íslandi dag mjög erfitt. Álögurnar á fyrirtæki með í stóra samhenginu mjög litla veltu eiginlega alveg súrrealískar með hvar við stöndum. Tryggingagjöld sem við þurfum að greiða, launatengd gjöld sem við þurfum að greiða að starfsfólki gera það að verkum að allur vöxtur mjög erfiður. Þannig að það mjög skrítið að sjá ríkissjóð sem að skila svona miklum afgangi, hið opinbera sem aðgang líka að svona miklu svona skyndilegu fé eins og að fá stöðugleika eignum á 2 banka sem eru stútfullir af peningum, en samt að leggja svona kvaðir á lítil fyrirtæki sem ættu að vera vaxtarsprotarnir sem ættu að vera vökva vegna þess að heimurinn aftur að breyta svo mikið á næstu árum að við þurfum að fara að hlúa að því að breyta samsetningu hagkerfisins rosalega mikið ef við ætlum að vera fungerandi og leiðandi. Þannig að það væri mjög óskandi að fá einhvers konar stjórnvöld sem myndu taka mjög svona röggsamar ákvarðanir varðandi þetta, losa eins frelsi lítilla fyrirtækja og skapandi fyrirtækja til þess að vaxa. En ég því miður á ekki mjög von á því að það sé að fara að gerast einhvern tímann á næstu. En mér sé stórfyrirtæki, það verið að drekkja þeim í reglugerðum og eftirlitsstofnunum og öðru þvíumlíku, þannig að það eiginlega alltaf sömu bókina lært með þetta. Og við vitum það að það ekki ríkið eða opinbera sem skapa verðmæti, það eru einstaklingar og fyrirtæki. Og ef við ætlum að búa í samfélagi þá þarf einhver að skapa verðmætin áður en þeim skipt. Og við þurfum að skapa fyrst og skipta svo og þess vegna þarf að huga því hvar grunnurinn liggur. Kristrún, þannig að stóra og lítið fyrirtæki, aldarfélagi hjá ykkur. Finnið þið fyrir miklum áhyggjum frá þeim? Já, það náttúrulega mjög mikið kvarta bara undan óstöðuleika yfir höfuð. Fyrst núna í vor eftir afnám haftana náttúrulega mikið flögt á krónunni, þannig að öll þau fyrirtæki sem voru í erlendur rekstri sem nú bara orðin flest fyrirtæki, hvort sem voru smáfyrirtæki eða stórt fyrirtæki og þarfst að eiga við gjaldmiðilinn, en svo líka núna þessi pólitíska óvissa. Og ég get alveg tekið undir með Þórði, það náttúrulega háar álögur á mörg af þessum fyrirtækjum og þess vegna við að koma líka út úr hrinu launahækkana sem mörg af þessum fyrirtækjum hafa þurft að taka á sig og ég held að það
spilist sko og tvinnist svolítið inn með þessa vannfjárfestingastöðu sem við vorum að tala um hérna fyrr og umsvif ríkisins og allt það að við erum að koma líka út úr tímabili þar sem að það er mikill hagvöxtur hérna út af ferðamönnum en það er líka búið að fara í rosa miklu eftirspurnardrifnar aðgerðir og þá meina ég mikla launahækkanir, það var að fara í leiðréttinguna, þetta allt fjármuni sem hefði getað að fara annarkvort í skuldaniðurgreiðslu eða í fjárfestingu. Og ég held að þetta sé svolítið rótin af vandanum sem við erum í. Við sitjum einhvern veginn í einhverju klemmu, eða ríki í klemmu vegna þess að það er ekki það að peningarnir sé ekki til, það er að það einhvern veginn ekki svigrúm til að hreyfa sig vegna þess að þá hefur of mikil áhrif, þá hefur ruðningsáhrif eða þá er það verðbólguhvetjandi eða hvað svo sem það er. En að mörgu leyti eru ýmsar aðgerðir sem hafa ráðist í hérna áður sem að svolítið koma okkur í þessu stöðu og við erum komin kannski á stað sem við þurfum að fara að brjóta svolítið þennan hring. Og vonandi segi ég að það er kannski bara jákvætt að það er fara að hægja aðeins að hagvexti, að fólki upplifir eins og sé meira rými til að koma inn í það og annarkvort að lækka þá gjöldum mitt á fyrirtæki eða líka fara í þessu fjárfestingarútgjöld. Þetta eru tveir mjög mikilvægir punktar sem hún kemur inn á varðandi annars vegar leiðréttinguna sem 72 milljarðar eru millifarir úr ríkissjóði á hluta Íslendinga og svo hins vegar þessar miklu launahækkanir, sérstaklega í opinbera geiranum sem átt sér stað, íslenskir opinberi starfsmenn eru líklega orðnir þeirri launahæstu í heimi með að þú tekur styrkingu krónuna með inn í. Þannig að þarna ertu með tvo hópar sem hafa sannarlega fengið sitt úr bættum hag ríkissjóði, það er að segja þeir sem gátu fengið út úr leiðréttingunni og svo opinberi starfsmenn og á meðan aðrir og allir sitja til dæmis eftir eins og við ræddum hérna aðeins áðan með innviði sem eru margir hverjir að grotna eða allan ekki til þess hæfir að þjóna því nútíma samfélagi sem við viljum reka þeim. Einmitt, koma aðeins inn á það. Ný skýrsla Samtaka iðnaðarins sem fjallar þessa innviði og það er talað um að þeir séu margir í slæmu ástandi og meðaltal gefur svona einkunn yfir ástandi og þau fá 3 í einkunn af 5, Birna, getur kannski aðeins komið inn á bara kannski heildara ástandið og fjárfestingarþörfin sem þarna? Já, þetta var náttúrulega frábært frumkvæði á vegum Samtaka iðnaðarins og gott að eiga svona grunn til að ræða út frá þessi mál. Þetta vantar ýmislegt þarna inn og hefði verið gaman að sjá fjarskiptainnviði inn í skýrslunni til dæmis, sem er náttúrulega algjör grundvöllur fyrir atvinnulíf, stofnanir og annað sko. En það sem að kannski svona vakti sérstaka athygli var að sko innviðirnir sem byggja undir til dæmis ferðaþjónustuna, þeir virðast töluvert veikir, innanlandsflugvellir, vegakerfið, hafnir. Þarna er allstaðar töluvert sko, svona viðkvæm staða og mikil uppsöfnuð fjárfestingaþörf. Og fyrir utan auðvitað margt annað, en þetta var svona kannski það sem stóð svolítið upp úr þegar ég fór yfir skýrsluna, fyrir utan auðvitað mjög góða stöðu orkuframleiðslukerfisins. En þá virðist þarna vera sko mikil uppsöfnuð þörf í svona öllum stuðningsgreinum ferðaþjónustunnar. Ef við höldum áfram að tala um sko möguleika til tekjuöflunar og hagvaxtar, að þá virðist þurfa að fjárfesta ansi vel í þeim mögulega hagvexti til langs tíma. Og það kemur líka fram í skýrslunni að það er verið að vonast til að komi frekar að fjárfestingum í þessu. Já, og það hefur gerst í öllu löndum í kringum okkur. Við erum eina landið þar sem bara hið opinbera sér algjörlega framkvæmdirnar. Hvalfjarðargöng er eina frávikið sem tókst gríðarlega vel og við berum það saman við Vaðlaheiðargöng, hvernig það gengur. Það er alveg augljóst hvað sagan segir okkur að við ættum að gera. En einmitt þessi skýrsla með 370 milljarða sem vantar á næstu 10 árum, þarna vantar inn Landspítalann, uppbyggingu heilbrigðiskerfisins, vantar inn nýja flugvöllinn í Keflavík, vantar inn tvöföldun Reykjanesbrautar og fleiri stofnæða úr Reykjavík og landið. Þannig að þetta er raun og veru 800 milljarðar. Og það sem líka kom fram á þessari kynningu, sem var reynda mjög góð hjá Samtökum iðnaðarins, það var að ef að áætlanir Isavia ganga eftir, þá verða alltaf 60.000 manns sem vinna í kringum flugvöllinn. Og við erum að tala um að það er meira en 6-földun frá núverandi ástandi. Ef það kæmu hérna 60.000 eða 50.000 ný störf á Suðvesturhornið, þá væri það 150.000 manna í raun og veru mannfjölda aukning. Og þá er allt í Ísland komið í 500.000. Og ef maður setur þetta svona í samhengi, það þarf að horfa á þetta heildstætt, að þá er Reykjanesbrautin aftur orðin farartálmi. Þá upp á hafnarsamgöngur og hafnir, að reka höfnina í Sundahöfn, hún er sprungin. Á að færa hann á Vatnsleysuströnd og annað þvíumlíkt. Þarna er alveg gríðarlega stór verkefni sem eru samt arðbær. Það er fleira í þessu. Öflunin, hún er framtíðarhorfur, þar eru metnar góðar miðað við orkuspárnefndar sem er hófleg, mjög hófleg. Ef að þetta á sér stað þá þarf miklu meiri orkuöflun. Þannig að það er svo margt sem fylgir stað þarna ef að við í rauninni trúum þessari spá.
En ef að við viljum ekki hækka skatta og við viljum ekki auka skuldir ríkisins, eru fjárfestar þarna úti sem væru til í að koma að öllum þessum verkefnum? Ég hef meira þess að fjárfesta hérna heima. Ég meina ef við skoðum íslensku lífeyrissjóðina sem eru orðnir gríðarlega stórir, að í löndum sem eru sambærileg við okkur, það sem er mikil auðlindanýting, en mjög dreifður fjöldi fólks, sem sagt óþéttbýlt svæði, til að mynda í Kanada eða Nýja-Sjálandi eða Ástralíu, að þá eru eignir lífeyrissjóða sem er í þessu það bil 15–20% af þeirra heildarsafni í innviðum. Og hérna ef við tækjum 50 af íslensku lífeyrissjóða eignunum þá er það 600 milljarðar. Þannig að íslensku lífeyrissjóðinni geta alveg gert þetta. Þórður, hvað segir forgangsröðuna í innviðunum og hvernig horfur á þessa einkaaðilarnir komi að þessari uppbyggingu? Mér finnst borðleggjandi að hleypa einkaaðilum inn í sem fjárfestum í marga innviðauppbyggingar, eða marga tegundir innviðauppbyggingar. Til dæmis hef ég skrifað fyrir og talað fyrir veggjöldum. Mér finnst eðlilegt að notendur vega greiði fyrir notkunna. Þegar við erum komin með á 3 milljón ferðamanna hérna á ári, þá finnst mér dálítið fjarstæðukennt að við séum að borga fyrir uppbyggingu vega en ekki þeir sem er að nota þá mest. Og ég held að fyrir langflesta sem nota þjóðvegana ekki dagsdaglega þetta miklu hagkvæmara. Fyrir hina sem eru kannski að keyra á milli sveitarfélaga til vinnu eða annarra hluta er hægt að búa til sértækar leiðir til þess að halda kostnaði niðri. Við þurfum að fjárfesta í orkuflutningakerfi, við þurfum að fjárfesta í fjarskiptakerfum. Allt eru þetta batteri sem geta verið arðbær og eiga að vera arðbær og eins og Heiðar myndist á áðan, við erum með lífeyrissjóðakerfi, risastórt lífeyrissjóðakerfi sem allt og stórt verður að segjast í íslensku hlutabréfum eins og staðan er vegna aðstæðna á undanförnum árum og þarf að finna sér aðra fjárfestingarmöguleika hérna innanlands og ef það eru einhverjir fjárfestingarmöguleikar sem ættu að höfða til þeirra og gagna samfélaginu á sama tíma þá er það fjárfesting í innviðum. Kristrún? Já, ég tek bara heilsigur undir þetta. Ég held að einmitt talandi um hvað ætti að vera að ræða þessa dagana, hvort sem er í kosningabaráttunni eða bara yfir höfuð ekki alþjóðlegu samhengi heldur í efnahagslegu samhengi, þá er það einmitt staða lífeyrissjóðanna. Þetta er einhvern veginn svona stóra málið sem enginn virðist almennilega þekkja lausn á og ég held að það sé ekkert til fyrirstöðu að þeir fari inn í svona fjárfestingar. Og við sjáum þetta einmitt erlendis eins og Heiða var að nefna hérna að svona fjárfestingar eru bara taldar mjög góðar fyrir lífeyrissjóða. Þetta eru stöðugar langtíma fjárfestingar, það er ekki mikil áhætta í þessu og þetta eru fjárfestingar sem þess eðlis að það hefur bara verið algjör skortur á því fyrir þessa lífeyrissjóðina heima og ég held að það sé mjög varhugaverð þróun að sjá hvað þeir eru komnir að miklu mætti inn á hlutabréfamarkað. Og við erum náttúrulega í auknum mæli að reyna að koma þeim út en það mun ekki gerast á einni nóttu og það getur líka haft mikil áhrif á gjaldmiðlun okkar og markaði hér. Þannig að ég held að þetta sé mjög góð leið til þess að fá fjárfestingu inn í innviðakerfið okkar, já. Og svona bara loka spurningin Heiðar til þín núna þessum að fjarskiptafyrirtækin nú hluti af innviðum, nú var bresku Vonesjóður að fjárfesta 6% hlut í Vodafone. Já. Hvaða áhrif hefur það að fá þessa erlenda og bara yfir höfuð slíka fjárfesta að borði? Já, það er bara mjög jákvætt. Það eru þá einhverjir íslenski fjárfestar sem eru að losa á móti og fjárfesta á öðrum stöðum. Það er mjög gott fyrir okkur að vera með svona dreifingu á fjárfestingum og eins að vera með mismunandi fjárfesta hjá okkur. Þarna eru þá erlendir aðilar sem ætla sér að festa fé til lengri tíma segja svo veit maður náttúrulega aldrei hvað ég gera, en segjast ætla að vera til lengri tíma fjárfestir á Íslandi vegna þess að hafa mikla trú á landinu. Og við erum einhvern veginn meistarar í því að tala allt niður hérna, eins og ástandið hefur verið eftir hrun. En þarna eru komnir alþjóðlegir aðilar sem eru fagfjárfestar út allan Evrópu og allan heim sem segja að við höfum mikla trú á ykkur og við viljum gjarnan vera með. Þannig að það er jákvætt. Frábært, við skulum láta þetta vera lokaorðin. Ég ætla að þakka ykkur kærlega fyrir að vera með okkur.